Боже правде, Ти што спасе од пропасти досад нас, чуй и одсад наше гласе и одсад нам буди спас. Мочном руком води, брани будучности српске брод. Боже спаси, Боже храни српске землє, српски род. Боже спаси, Боже храни српске землє, српски род. Из мрачнога сину гроба српске славе нови сяй. Настало є ново доба, нову сречу, Боже, дай. Отадžbinu srpsku brani, petvekovne borbe plod. Bože spasi, Bože brani, Smoli Ti se srpski rod. Bože spasi, Bože brani, moli Ti se sav naš rod. Почитовани госци, мили приятелє, витаме вас на програми з нагоди Националного швета Руснацох у Сербиї. Poštovani gosti, dragi prijatelji, dobrodošli na program povodom nacionalnog praznika Rusina u Srbiji. Ю Ештит Киванок. 1751. godine, 17. januara, je potpisan ugovor o naseljavanju Rusina u pustaru Veliki Krstur. Tako je pre 267 godina u Vojvodinu stiglo prvih 200 rusinskih porodica na ove prostore. Вєдно з другима народами тоту пусту и мочарну жем зме сторочами култивовали, себе збогацовали и духовно и материялно, и нє забули зме свойо походзенє, свойо мено и свой язик. А тот дзень, 17. януар, ми, Руснаци у Войводини, означуєме як дзень здогадованя на початок досельованя. Dan doseljavanja, 17. januar, mi Rusini obeležavamo 11. put. A taj dan je 267. kako je Franc Jozef de Redl, savetnik carice Marije Terezije i administrator Kraljevskog državnog bačkog distrikta u Somboru, 17. januara 1751. godine potpisao kontrakt ili ugovor o doseljavanju kao zvanični dokument. Slavimo svaki put u drugom mestu, tamo gde žive pripadnici našeg naroda i gde negujemo naš jezik, tradiciju, običaje i ukupni rusinski identitet, što nam je obezbeđeno i zahvaljujući poštovanju prava nacionalnih manjina u našoj državi Srbiji. Подсетимо се овом приликом. На Великой народной скупштини у Новом Саду 25. новембра 1918. године, кад је проглашено присаєдинєнє Войводине Кралєвини Сербиї, Русини су имали 21 свог представника, а седницу је отворио и био један од преседавајућих гркокатолички парох у Новом Саду Јован Храниловић. Tako su Rusini dali svoj doprinos prisajedinjenju Vojvodine Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca i stvaranju kraljevine. Svi ćemo taj istorijski događaj, stogodišnjicu, obeležiti krajem godine, ali i prisetiti se i drugih koji su ga pratili, kao što je osnivanje Rusinskog narodnog prosvetnog društva, s kojim je započeo uzlet pisane reči i kulturnog života Rusina, vođen rusinskim klerom i inteligencijom. Нєшка вечар у Суботици з нами и нашо приятелє и почитователє. Маме чесц и задовольство привитац Игора Мировича, предсидателя покраїнскей влади. Славка Раца, предсидателя Националного совиту Руснацох, и нашого владику кир Георгия Джуджара. Čast nam je da poželimo dobrodošlicu i Miroslavu Štatkiću, Nebojši Kuzmanoviću i Zoranu Lazinu iz Pokrajinskog sekretarijata za kulturu. Pozdravljamo i Bojana Gregurića iz Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, kao i Sergeja Tamaša iz Pokrajinskog sekretarijata za turizam. Rusinska zajednica se zahvaljuje na podršci gradu Subotici, posebno Miroslavi Babić, članici Gradskog veća Subotice, na pomoći u organizaciji praznika. Витаме и народни посланїци Десанку Репац и Олену Папуґа, а тиж и посланїкох Томислава Жиґманова и Милимира Вујадиновича. Медзи нами и Штефан Лявинец, предсидатель Шветовей ради Русинох, Руснацох, Лемкох. Зоз Горватскей Агнетка Балатинац, представителька рускей националней меншини Осјецко-баранjскей жупаниї. Дубравка Рашлянин, предсидателька Союзу Руснацох. Звонко Костелник, секретар Совиту за национални меншини. Яким Ерделї, подпредсидатель Координациї Руснацох. Витайце. Витайце. А тераз учуєме и слова нашого владики кир Георгия Джуджара, а потим и предсидателя нашого Националного совиту Славка Раца. Най ше пачи. Ми каждого року на початку рока на швяточни способ ше стараме преславиц Национални дзень Руснацох. И теди ше здогадуєме того славного датума, хтори зме первей чули, 17. януара 1751. року, и того документу зоз хторим положени основи и, поведзме, заорана бразда за насельованє Руснацох на тих просторох. Зоз тим тиж ше стараме пребудзиц, звигнуц и утвердзиц свидомосц и националней и духовней припадносци, хтори нас чували и зачували през други столїтия ту на тих просторох. Нєшка зме у Суботици, же би зме потримали нашу малу заєднїцу, алє яка ма вельке шерцо. Же би зме их потримали, алє же би зме им подзековали за их шведоченє. Ми достали и отримали нашу и националну и духовну припадносц од Бога и од наших предкох. И прето нам треба прошвиценя же би зме зрозумели цо за нас найважнєйше, же би зме предлужели так и жиц, и робиц, и твориц, як робели, творели нашо предки, хтори нам охабели тоту нашу свидомосц. И знайме же будучносц зме достали до наших рукох сами, и яка вона будзе, завиши од нас, од нашей злагоди, од нашей єдносци и од нашого розума. Знайме тото вихасновац. Зоз тима думками жадам повинчовац щешлїве швето, Дзень Руснацох. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani uvaženi visoki gosti, мили Суботичанки, мили Суботичанє, дороги госци, вше ми окремна чесц и миле задовольство кед вас можем поздравиц пред Руснацох у Републики Сербиї. Нєшка окремни дзень, нєшка ше му шицки радуєме. И мило ми же за тоти 11 роки нашо швето зажило у народзе. Кед видзиме же кельо автобуси пришли зоз рижних крайох Войводини, видзиме же то єдно потвердзенє же наш народ зна почитовац свойо. А кед ми нє будземе почитовац свойо, хто го будзе? За тоти 11 роки зме укоренєли нашо швето у нашим народзе, а предкладам же би зме слїдуюцу декаду пошвецели ше представиц шицким тим зоз хторима жиєме вецей як 270 роки на тих просторох. Дзелєли зме и добре и зле. Кед им було добре, було и нам, кед им було подло, було и нам. У тей думки думам же треба да наставиме далєй тото сотруднїцтво, зато што се и ове године напунює єдан велики ювилей, 100 година од Велике народне скупштине, како смо чули у уводном излагању, где су и Русини дали свој велики допринос. Нас је тада било око 12.000 припадника русинске заједнице у Бачкој и дали смо 21 делегата за ту скупштину. Председавао је наш свештеник протоиерей Јован Храниловић. Тада и у то време је то био изузетан допринос, јер само неделју дана после тога је основана нова држава, Краљевина Срба, Хрвата и Словенаца, где су Срби, као већински и конститутивни, знали ценити улогу русинске заједнице и то нас прати, ево, наредних 100 година. Делови нашег народа који су остали у Словачкој, Украјини, Пољској, Мађарској, доживели су већу асимилацију и све их је мање. Подршком већинског српског становништва ми смо овде имали све благодети што се тиче очувања језика, писма, културе и наше вере. Надамо се Треба истаћи и тај део историје кад смо били сви заједно СФРЈ, и то су били златни периоди за развој културе. И надамо се да је то стремљење Европској унији исто један путоказ где ћемо заједно са већинским народом, са другим припадницима националних заједница градити ту нашу лепшу Војводину. Же би ми Руснаци и надалєй ше представяли шицким другим як орґанизована национална заєднїца, мушиме будовац нашо институциї. Часто ше случує же нам поєдинци цагаю националну заєднїцу. И кед нам поєдинци пойду, чи на гевтот швет, чи вонка зоз нашей держави, остава єдна велька пражнїна. У остатнїх двох рокох напущели нас и Юлиян Рамач и напущел нас Михайло Зазуляк. Мушиме себе припознац же руска заєднїца ище вше почива на ентузиязму поєдинцох. Прето вас поволуєм, у тим року маме виберанки за Национални совит. Зробме мали крочай. Видзме на тоти виберанки, повиберайме спомедзи себе найлєпших, бо лєм кед нас буду предводзиц найлєпши, можеме раховац на єдну шветлу и перспективну будучносц. Поготово поволанка младим, хтори ше ище нє уписали до окремного виберанкового списку, пренєсце им то, най то зробя. Бо думам же нас и держава будзе патриц през тоти очи. Кельо ми будземе дбац о себе, держава нам лєм тельо поможе. З тей нагоди вам винчуєм шицким националне швето, перше особнє каждому од вас, вашим блїзким, фамелийом и шицким припаднїком нашей заєднїци. На здравє. Pozivamo da nam se obrati Igor Mirović, predsednik pokrajinske vlade. Izvolite. Poštovani vladiko, predsedniče Nacionalnog saveta, poštovani pripadnici rusinske nacionalne manjine, dame i gospodo. Izuzetno mi je zadovoljstvo što sam u prilici da vam se danas obratim i da vam u ime pokrajinske vlade i svoje lično ime čestitam nacionalni praznik koji ste ustanovili u znak sećanja na 17. januar daleke 1751. godine, kada je potpisan prvi zvanični dokument o naseljavanju Rusina na teritoriju današnje Vojvodine. Od tada do danas prošlo je 267 godina, a isto toliko vremena Rusini čine jednu od najlepših, poetskim jezikom rečeno, nijansi raskušnog spektra vojvođanske nacionalne, kulturne i verske raznolikosti. Hvala vam što ste, čuvajući i razvijajući sebe i sopstveni identitet, taj spektar obogaćivali kroz decenije i sve vekove koji su za nama i hvala vam što to činite i danas. Kao mala, brojčano mala zajednica, vi imate mnogo razloga da budete ponosni. Ništa o tome ne govori bolje od zaista impresivnog podatka da u rusinskoj populaciji u Vojvodini danas nema nepismenih, da čak jedna njena desetina ima visoko obrazovanje, da ste našem društvu dali niz značajnih pisaca, univerzitetskih profesora i intelektualaca uopšte. To naravno nije nastalo samo od sebe, to je pre svega rezultat vaše svesti o značaju obrazovanja, ne samo za pojedinačnu afirmaciju, nego i za afirmaciju cele zajednice i za očuvanje njenog identiteta. To je svakako i rezultat uslova koje je država za to stvorila. O tome najbolje svedoči kompletna vertikala obrazovanja na vašem maternjem jeziku, od predškolskog do fakultetskog. Deo toga je i čvrsto determinisan od strane države i finansiran kao sistem javnog informisanja, kao jednog od najznačajnijih elemenata očuvanja jezika i identiteta u celini, a čiji temeljni stubovi su list Ruske slovo i televizijska i radijska redakcija na rusinskom jeziku u okviru Radio-televizije Vojvodine. To najzad potvrđuje i podrška kulturnim i drugim manifestacijama, kao i izdavačkoj delatnosti na vašem jeziku. I posebno želim da iskoristim ovu priliku da zaista otvoreno kažem, prilikom izbora ove pokrajinske vlade, vlade na čijem sam čelu, ja sam rekao jednu rečenicu, rečenicu koju ću večeras ponoviti, a to je da će duša i telo pokrajinske vlade biti njen odnos prema nacionalnim manjinama, nacionalnim zajednicama i mi to pokazujemo na delu. Mi ćemo i ove godine značajna sredstva, veća nego ranijih godina, uložiti u finansiranju podrške u nekim od ovih segmenata o kojima sam govorio, ne samo za potrebe rusinske nacionalne manjine, nacionalne zajednice, već i za sve druge i u tom smislu ćemo taj trend nastaviti u godinama koje su pred nama. Etnička, kulturna, konfesionalna i svaka druga raznolikost je izuzetno bogatstvo Vojvodine, a očuvanje i razvoj te raznolikosti jeste zaista naš prioritet i na delu ćemo to pokazivati, a ne na rečima. To zaista i nije samo politički stav, niti je možda uopšte politički stav. To je pre svega iskreno opredeljenje, ljudsko opredeljenje, izraz poštovanja za tradiciju, običaje i samosvojnost svakoga ko živi u Vojvodini. I ne samo potvrda demokratskog kapaciteta, ne samo vojvođanskog, već i srpskog društva, kao i srpske države u celini. Dozvolite mi na kraju da podsetim, iako su prethodnici o tome govorili, da ove godine obeležavamo jedan zaista veliki jubilej, vek od prisjedinjenja Vojvodine Kraljevini Srbiji. Među delegatima Velike narodne skupštine, koji su 25. novembra 1918. o tome doneli jednoglasnu odluku i tako označili kraj jedne i početak druge velike istorijske epohe, bio je i 21 Rusin. Da ih je bilo 26, mogao bih da citiram onu čuvenu Jesenjinovu pesmu, 26 ih je bilo, 26, ali ih je bilo samo 21, a vredni su i važni kao i svi drugi koji su na toj skupštini učestvovali. O njima ćemo, naravno, više govoriti tokom cele 2018. Zbog toga je veliki jubilej koji ćemo ove godine zajednički proslaviti pred nama i koristim ovu priliku da vas u tom smislu i pozovem da to učinimo. I još jednom vam od srca čestitam nacionalni praznik i želim da i dalje budete svoji, ali da ostanete i naši. Dakle, da čuvajući i razvijajući sebe i prožimajući se sa drugima, našu Vojvodinu i našu Srbiju činite bogatijom, lepšom i uspešnijom. Hvala vam. Дзекуєме нашим бешеднїком на красних словох. А ми на початку програми будземе мац окремну нагоду слухац домашнїх Суботичанох, хтори нам през рецитованє и писню представя поету Мафтея Виная. Мафтей Винай је познати русински песник. У години за нама обележили смо 120 година од његовог рођења. Писао је родољубиве песме, опевао је свој народ и завичај, сањао своју младост. Живео је и радио у Суботици, а град му се одужио једном културном манифестацијом. Она се одржава управо овде у Суботици традиционално већ годинама, на прагу пролећа, а зове се Пролеће Мафтеја Винаја. О Мафтейови Винайови, о отриманих манифестацийох Яри Мафтея Виная, алє и о живоце Руснацох у Суботици, зоз велїма податками и документарнима фотоґрафиями можеце пречитац у моноґрафиї Руснаци у Суботици, хтора друкована праве з нагоди и за тото нашо швето. Послухайме музику и рецитаторох хторих порихтала Наташа Грунчич. Тамара Емеди и Катарина Живанович шпиваю шпиванку Накошени марадики, а за клавиром будзе грац Маја Емеди. Михайло Планкош будзе рецитовац писню Селїдба Мафтея Виная. Роберт Загорянски будзе шпивац писню Моя ровнїна Мирослави Даждиу. Праве вона була инспирация композиторови Миронови Сивчови. Накошени марадики шором поскладани, пречераме себе очка, питал ше ми Яни, себе очка, питал ше ми Яни, чи твоя брига чежка така як и моя, як зме очка зачерали, вецей нєспокоя, як зме очка зачерали, вецей нєспокоя. Вечар мешац з очками цихо нєбом пливал, же зеляни задумани, нїч ше нє озивал, же зеляни задумани, нїч ше нє озивал. У загради два яблонї, а у дворе грушки, же за твойо повадзени як набити пушки, же за твойо повадзени як набити пушки. Худобна гарсточка єдного народу пред двома виками барз щесце глєдала. Вона полюбела прекрасну шлєбоду, за котру виками крев уж прелївала. Карпати високи, и лєси широки, и бистри потоки. З Богом оставайце. И луги, дубрави, долїни глїбоки, писнї вашо швету и далєй шпивайце. Хто идзе напредок? Оцец застарани, нєвеста и син му зоз боку каждого, красни дзивки як од образ мальовани, поза нїх вец сила народу цалого. А вец цо уж мали, худобку их малу помалючки ведли, гнали и цагали. Було ту шицкого з каждого валалу, цо уж назберали як могли и знали. Кед пришли до Бачкей, широкей и ровней, ту ше нова красна слика указала. На ровнїни шветлей и красоти полней гарсточка народу ту ше позмесцала. Широка ровнїна ту их дочекала и зоз свою красу вона их витала. Вона нови писнї им дошептовала, у новей колїски дзеци колїсала. А кед пришол час уж и роботи славней, будованю щесца, радосци животней, засукали рукав, руки замоцнєли, затварднути руки роботи кончели. И родзел ше хлєбик, и родзели поля, а на польох людзе як од хмара чарна. Бо то нашо труди, бо то наша доля, бо то наш ту хлєбик и нашо то зарна. И так нам то було у времена стари, так нам то остало до нєшкайших часох. Поля нам давали свой хлєбик и дари преполни богатствох и жемушнїх красох. Ту у цеплей, шветлей, широкей ровнїни при Дунаю силним и при цихей Тиси, славне руске мено уж з давней давнїни у мире, злагоди блїщи ше и швици. Под слунком нєбесним и ми ше змесцели, на нєбе белавим и нам гвизди швица, на польох кед квитню шветли и весели, и нашо ше ширя и радую квица. Нашо руске мено най нам ище виками у тим краю жиє шветле и блїщаце. Благослов най будзе и щесце вше з нами, тераз и на вики и у каждим чаше. Мирта Иштванович будзе гуториц Винайову писню Розгварка зоз хижочку. Учуєме потим и Тамару Емеди и Катарину Живанович у шпиванки Ой то там на гори, а за клавиром Мая Емеди. Домашнї зоз Суботици тот венчик здогадованя на Мафтея Виная законча зоз Винайову писню Слово ґу мойому народу. Писню гутори Демиян Паланчаї. Хижочко стара, чом патриш на мнє так смутнє и жалошнє? Роздумуєш озда о тим як то було давно дакеди, пред роками стома, або хто зна кеди. Яки то пречудни пременки настали одкеди тебе на ноги поставели, одкеди ци на хрибет стреху високу до крива положели. Цо ши ми, хижочко, така смутна, нєвесела? Дараз ши ми була веселша, милша и красша, од слунковей шветлосци окупана и нашмеяна. Гей, ми дараз були пайташе вирни у радосци и у жалосци. Цо ше нас дотика же ше уж чловек ґу гвиздом ясним, ґу мешачку задуманому и шветлому спина, кед ше нашо слунечко ґу заходу спущує и згина. И оставаме исти яки зме були. Алє кед ше ти мнє, хижочко моя стара и мила, кеди-нєкеди цихенько опиташ: „Як ши ми, приятелю мой мили и щири?“, мой одвит будзе исти вчера и нєшка, стримани, нєшмели. Хижочко моя мила и стара, писня моя уж давно, предавно одшпивана. Народу мой, здогадай ше вше на свою славну прешлосц, на свою стару дїдовщину, на прекрасну, зоз слунком ошвицену Верховину. Люб свою славну дїдовщину зоз шицким шерцом, зоз полну радосцу. Безмирна най будзе твоя любов ґу верхом єй горох, ґу лєсом високим, ґу потоком бистрим, ґу пажичком желєним, ґу дньом зоз слунком ошвиценим, ґу людзом од здравя червеним. Люби свою Бачку широку и Срим нєровни и шицки край югославянски. Люб шицких братох своїх, цо з тобу свойо щесце и нєщесце дзеля. Бо под слунком нєбесним за шицки народи того швета єст надосц краси и доброти, щесца и радосци и места. У злагоди жий и злагоду чувай як жренко ока свойого. Свойо почитуй, людске нє руйнуй и будзеш славни медзи народами швета того велїчезного и безмеджного. Руска заєднїца у Сербиї каждого року ше здогадує наших визначних людзох. Рочнїци час кед ше здогадуєме на їх мена и дїла. Медзи велїма другима означуєме и 80. рочнїцу Ивана Ковача, композитора, музичного педаґоґа и фаховца. Иван походзи зоз познатих руских фамелийох Петригала и Ковачових, син нашого писателя и народного учителя Михала Ковача. У години за нама обележили смо 80 година од рођења и 25 година од преране смрти композитора, пијанисте, музичког педаґоґа и стручњака Ивана Ковача. Дипломирани композитор са Београдске музичке академије своју каријеру је започео у Радио Новом Саду. Радио је култну емисију озбиљне музике, Дневник музичке омладине, потом и као шеф музичке продукције Радио Новог Сада. Био је и директор Музичке школе Исидор Бајић, декан на Музичкој академији, генерални секретар Сокоја, Савеза организација композитора. Као композитор озбиљне музике остаје веран класичном приступу и не пристаје на помодарство. При компонованју минијатура уводи мотиве русинске народне песме и тиме русински мелос почиње нови живот у озбиљној музици. И питамо се колико би свет озбиљне музике био богатији да нисмо прерано изгубили даровитог уметника Ивана Ковача. Управо сада ћемо се подсетити дела тог стваралаштва. Дзивоцка ґрупа Руского културного центру з Нового Саду будзе шпивац композицию Ивана Ковача Дуга, а потим три смутни писнї. На виолончелу и клавире граю Кристина Зима и Мартина Грубеня. А здогадованє на Ивана Ковача закончиме зоз Ковачову шпиванку Моя лабдочка, хтору у провадзеню камерного орхестра будзе шпивац Кристина Афич. ла, моя мила мазуля, гой ла, гой ла ла, зозуля, моя мила мазуля. Швидка я ирвочка, скака мила лабочка, скакай, скакай, ирвочко, моя мила лабочко, гой ла, гой ла ла, ирвочко, моя мила лабочко. У остатнєй часци нашей вечаршей програми учуєме даскельо красни руски народни шпиванки. Катарина Кочиш у провадзеню камерного орхестра будзе нам шпивац шпиванку Лучка, лучка. Катарина Кочиш ќе певати русинску народну песму о Шумарцима, а мушка ґрупа Русинског културног центра из Новог Сада ќе запевати о житу, Зелени се жито. Руководилац ґрупе је Борут Павлич. А нєшка вечар вам жадаме подаровац народни шпиванки, верба и импресиї на народни шпиванки у аранжману водителя камерней оркестри Мирослава Папа. чачва не зивше, так и доле гинє. Любови хлєб тата, як вецей пипинє. Любови хлєб тата, як вецей пипинє. Жадаме вас, почитовани госци, здогаднуц и на нашо провадзаци манифестациї нєшкайшого дня. Нєшка пополадню на Служби Божей у францисканскей церкви святого арханґела Михаила на чесц нашого швета у служби участвовала часц рускокерестурского хора. Уметнїцку виставу Еуґена Трецого Кочиша, Александра Лукича и Андреї Палатинус пририхтала Олґа Карлаварис, а виставу отворела Ирина Гарди Ковачевич. Промоцию моноґрафиї Руснаци у Суботици порихтал редактор Саша Сабадош и рецензент Дюра Гарди, а кнїжку окрем автора промововали Сенка Палатинус и Иван Гарди. Музичну часц програми обдумала Татяна Колєсар-Ґвоїч, а учашнїкох зоз Суботици порихтала Наташа Ґрунчич. Етно стол порихтало Здруженє женох Байка з Руского Керестура. Конферансу за данашнє вече обележаваня националног празника Русина у Сербиї є осмислила Мария Тот, а програм су водили Павлина Шепински и Андрей Орос. Мили госци, нашу нєшкайшу шветочну програму закончиме зоз заєднїцким шпиваньом родолюбивей шпиванки Здавен давна композиторки Аґнети Тимко Мудри. Поштовани приятелї, вече приводимо краю заєднїчком песмом Из давнина композиторке Аґнете Тимко Мудри. Изражавамо захвалносц Националном савету Русина, Заводу за културу войводянских Русина, покраїнским орґанима, домачинима, ґрадским властима Суботице, цркви Светог Миховила Арханґела, свим медиїма који прате наш програм, орґанизаторима и свима који су пружили несебичну помоћ и тиме омогућили наше данашнє дружење. Пуно хвала и приятно вече свима. Добру ноц и довидзеня на рок. Йой сокат, довидзеня до године. Želim pre svega da čestitam praznik svim pripadnicima rusinske nacionalne manjine u Vojvodini sa utiscima koje ću poneti sa ove proslave, sa ovog obeležavanja, pre svega o tome da smo kroz izvođače programa, kroz predstavljanje rusinske kulture videli snagu duha i videli snagu same zajednice, ali i snagu države da tokom godina i decenija koje su protekle u zajedničkom životu očuvamo rusinsku kulturu i da, rekao bih, zajednički opstanemo i u dobru i u zlu decenijama, vekovima ovde u Vojvodini. Imali ste sastanak sa predstavnicima naših institucija, tačnije sa našim predsednikom Nacionalnog saveta, kao i sa direktorom Rusinskog narodnog pozorišta iz Ruskog Krstura. I u planu je da vlada pomogne oko kuće koja je kupljena ovde u Novom Sadu, da bi se preselio zavod i da pomogne finansijski takođe Rusinsko narodno pozorište. Koliko se to realizovalo, to pitanje? Da, mi smo taj dogovor postigli. Pokrajinska vlada izdvojiće sredstva za tu veliku investiciju, čime ćemo dobiti novi sadržaj, novi prostor i, čini mi se, udahnuti novu energiju za rad rusinskih redakcija, rusinskih kulturnih poslenika. Čekamo da se završe formalne stvari u vezi tog posla i čim pripremimo sve neophodne dozvole i čim Savet rusinske nacionalne manjine obezbedi i, naravno, sve kulturne ustanove obezbede odgovarajuću dokumentaciju, mi ćemo u potpunosti finansirati taj projekat. Verujem da će to biti već u prvoj polovini ove godine i da ćemo do kraja godine imati priliku da se pohvalimo sa novim sadržajima. Dakle, u januaru 2019. verujem da će jedna ovakva manifestacija imati sasvim novi konkretan sadržaj. Думам же тоти провадзаци, най повем, преслави по наших месох, думам же були добри. Видзим же позберали велїх Руснацох хтори там жию, видзим же у Орахове ше аж потрудзели же би каждому Руснакови однєсли поволанку. Так же я була на вецей тих, най повем, локалних наших руских преславох и думам же то було добре. Тото цо ше дотика централней преслави, вона, по моїм думаню, отримана у єдним найкрасшим просторе дотераз, тото 11. нашо централне швето. Думам же наисце добило таку, якошик достало коруну у Суботици зоз тим простором у Городскей хижи, цо ми наисце ше барз пачело. Барз позитивни, можем повесц же кус иншака концепция як цо була потераз, алє барз добра и барз красна. Тото цо ми таке фасцинантне, лєбо як уж повесц же у такей малей заєднїци у Суботици маю таки талантовани дзеци, дзивчата, хтори наступали, хтори шпивали. И кус сом вецка так дал себе же то може буц и резултат и плод и тих наших лєтнїх школох, дзе обидва дзивчата участвовали и дзе були по два роки, дзе и там уча и шпивац и бешедовац по руски. Думам же добре же представени Руснаци хтори ту жию, же я бешедовала зоз посланїками хтори зоз Суботици и мало знаю о Руснацох, прето же зме наисце єдна гарсцочка у Суботици и гварели же видза по тим же зме якашик, най повем, креативна национална меншина, же гоч ту знаю лєм, кажди зна лєм дас єдного або двох Руснацох, алє нє знали о нас нїч, алє зоз тоту програму думам же ше виполнєла тота їх, най повем, мултикултуралносц Суботици, же дознали и о Руснацох же жию у тим нашим валалє. Жаль ми лєм тото же єден наш руски валал остал без преслави, же то Бачинци. З рока на рок анї нїґда нє була нїяка, най повем, тота локална преслава у Бачинцох, анї нїґда нє була централна преслава. У Бачинцох маме свою парохию, там ходза скоро 30 дзеци на пестованє язика. То валал хтори жиє, то єден од наших найстарших валалох, од 1800 и нє знам хторого року є основани, слави 200 роки образованя того року. Так же ми жаль же Национални совит нє видзел потребу же би орґанизовал там Руснацох, бо кед Руснаци дзесо нє орґанизовани, значи Национални совит ма тоту улогу же би их там орґанизовал. Националне швето у Бачинцох. Насампред сцем повесц же того року, дзешка таки час, на инициятиву єдней од членїцох Националного совиту зме були там, пробовали зме направиц, орґанизовац наших Руснацох у Бачинцох, медзитим, вони, им ше нє удало позберац, гоч зоз нашима моцами и з нашу селосцу и дзеку, же да им ми помогнєме, им ше нє удало. Нажаль, нє знам же до чого проблем, любел бим же би зме уж тераз до конца того мандата, верим же нє, алє кед буду людзе вибрани у наиходзацим мандату, хтори буду розумиц, як и ми ту, же сцеме то поробиц, же би то направели. На перши попатрунок, лєбо на першу лавду, нормално же сом задовольни, прето же знам кельо труду, кельо усиловносци, кельо дзеки, кельо часу похасноване же би зме мали єден таки удатни вечар, єдну таку уметнїцку академию, яку зме мали нєшка вечар. З другого боку, заш нє можем буц у подполносци задовольни, бо кед бим бул у подполносци задовольни, вец би то, поведзме, бул єден верх и далєй би нє требало напредовац. Нє, ми мушиме напредовац. Наш циль 2021. рок, кед Нови Сад будзе Европска престолнїца култури и ми, як национална меншина, нашо швето, нашо руске швето будзе єдно од, кед нє перше, алє єдно од перших, хторе ше представи нє лєм векшинскому народу, нє лєм другим националним заєднїцом и другим националним меншином, алє цалей Европи того 2021. року. Я тримам же, кед поровнуєм зоз тим цо сом потераз видзел у тих 11 рокох, нє шицки сом мал можлївосц провадзиц, алє тоти цо сом видзел, тримам же тота нєшкайша святочносц наисце надросла. Зоз свою концепцию указала шицко тото интелектуалне цо у нас створене, зоз чим ше можеме чешиц. Правда, и перша була зоз тим цильом правена преслава, алє нашо потенцияли, по тим як я оценюєм, нє були на таким уровню як цо су тераз. Так же сом поцешени. Окреме ме приємно нєсподзивала тота суботицка часц, бо ту так мало Руснацох єст, а указали нам же можу тримац уровень так, як кед би були, поведзме, у єдним векшим руским штредку. Барз ми мило же зме нєшка у Сербиї, вєдно з вами, ево, прославляме Дзень Руснацох у Сербиї. З тоту нагоду и винчуєм шицким припаднїком рускей националней меншини у Сербиї щешлїви Дзень Руснакох и наздавам ше же у будуцносци будземе мац мало лєпшу сотруднїцтво, як би єдни другима помагали. А барз ми ше пачела, з оглядом же Суботица єден од менших штредкох, цо ше дотика числа Руснацох, алє видно же зоз моцами и з боку и своїма власнима, же ше може вельо того направиц, а окреме ми ше пачело же у таким репрезентативним обєкту направене. Барз ми ше пачело. Ми робиме иншаку концепцию програми, прето же нас у одношеню на вас єст, наприклад, нас єст 1936 у Горватскей, а вас, нє знам, думам же у 13 или 14 тисячи, гей. Так же автоматски тот реципроцитет таки же ми иншак конципуєме програму, алє Шветочней академиї вше на даяки таки подобни способ, гей. Мнє ше барз пачи же ви маце и добрих шпивачох, и таку добру оркестру, окреме тоти вашо шпивацки ґрупи, хлопска и женска, насправди могли би ше змагац дзе ґод би пошли, я думам. Як ше вам видзи, чи шицко тото цо сце задумали витворене? А ше ми видзи же витворене зоз барз вельку цену, барз вельку роботу, алє наисце и я задовольна як випадло. Концом авґуста зме почали и помали, помали, па вше вецей. И тераз уж наисце була барз велька гужва и барз ше вельо робело, алє вредзело ше, видзице.